Loodus ei tunne riigipiire. Naabertaeva vihmapilved sajavad meil maha ja kohalikud kalad lähevad mujale kudema. Aga ka inimtegevuse mõju keskkonnas ulatub oma koduõuest kaugemale. LIFE on üle-euroopaline loodushoiule suunatud programm. Selle kaudu on jagatud üle 3 miljardi euro kaasrahastust ligi 3600 keskkonna- ja kliimameetmete projektile. Käesoleval perioodil jaguneb LIFE-programm 8 allprogrammiks. Keskkond ja kliima. Mõlemas valdkonnas on omakorda 3 prioriteetvaldkonda. Keskkond ja ressursitõhusus, loodus ja bioloogiline mitmekesisus, keskkonnaalane juhtimine ja tõjave ning kliimamuutuste leevendamine, kliimamuutustega kohanemine, kliimaalane juhtimine ja tõjave. Programmist toetatakse mitmesuguseid tegevusi, nagu näiteks elupaikade taastamist, võõrliikide tõrjet, uudsete ehitusmaterjalide ja võtete katsetamist, puhastusseadmete ja ümbertöötluslahenduste rajamist, taastuvenergiaallikate otsinguid, seire- ja teavitustööd ning palju muud. Parimate projektidena on tunnustatud näiteks Riia linna üleujutusriskidega kohanemise strateegiat, turbaravade taastustööd Soomes, ehitusjäätmete taaskasutuse juurutamist Sloveenias ning Eestis musttoonekure ja konnakotkaste kaitset. Eestis on seni toetus saanud üle 30 projekti, näiteks laeva jõe ja luhtade taastamine, Pärnu linna rannaniitude hooldus, kivisöetuha katsetamine teematerjalina ja metsatulekahjude ennetamine koos vabatahtlike koolitamisega. Lisaks on Eesti ettevõtted osalenud mitmetes rahvusvahelistes projektides, näiteks ohtlike ainete teavituskampaania Baltimaades. LIFE-programmist võivad abi taotleda kõik juriidilised isikud, mis on Euroopa Liidus registreeritud. Taotlemise eelduseks on omaosalus ja projekti idee peab olema kooskõlas Euroopa Liidu keskkonnastrateegiatega. Taotlused esitatakse otse Euroopa Komisjonile. Omavahel konkureerivad kõik Euroopa Liidu projekti taotlused. Avaldused peavad järgima täpseid ettekirjutusi. Seega nõuab taotluse kirjutamine omajagu läbimõtlemist ja eeltööd. Varu kirjutamiseks aega ning uuri, missuguse valdkonnaga sinu projekt kõige paremini haakub. Vajadusel küsi abi Keskkonnaministeeriumi spetsialistidelt, kes annavad sisulist nõu ning juhatavad lisateabe juurde. Otsi koostööpartnereid teistest maadest. Rahvusvahelised ühisprojektid teenivad hindamisel tihti lisapunkte. Taotlusi võetakse vastu kord aastas. Kevadel kuulutatakse välja uus taotlusvoor. Dokumentide esitamise tähtaeg on sügisel. Taotlused vaadatakse läbi järgmiseks kevadeks. Toetusvaldkondade ja toetus saanud projektide kohta loe lähemalt programmi kodulehelt. Eestikeelset lisainfot leiad kohalikult LIFE-lehelt. Videoklipp on toodetud Euroopa Liidu LIFE-programmi finantseerimise toel.